Nah, di saat kita selesai uji nyali, ya seperti biasanya lah ya, kita siap-siap mau pulang. Nah, pas waktu Mas Kris menaruh lilin ke jembatan, tahu-tahu ada suara ketawa cewek yang aku dengar. Tapi kalau di kamera, ya coba deh kalian lihat video berikut ini. Tah, selesai uji nyali. Sopo rek? Hah? Gak krungu ra? Hah? Ngono ya. Oh. Sumpah merinding. Merinding aku. Merinding. Aku krungu, jujur aku krungu. Denger nggak? Hah, kayak gitu loh. Cewek. Sampeyan cewek?